Nginibingelele ngiphindze nginamukele kunasi isimo selitulu babukele emakhaya. Sanibona nasibuka namhla kusihlwa imvula nemoya. Siyabona ukuthi ngathi nemathuba amahle emvula labonakalako cishe even lonke kuyofika khona enhla nelive. Kanti babukele emakhaya siyabona ukuthi langeni lakusasa lwabelesele njalo amathuba emvula kanti icace kodwa tinkhungu kuyofika khona lapha enhla nelive nalapha entshonalanga Kapa kubonakala tinkhungu kanti kunemafu letinye tindzawo babukele emakhaya. Kanti babukele emakhaya nasibuka khona sexwayiso esibuya khona South African Weather Service langeni lakusasa siyabona ukuthi kubonakala kungathi kena kunekuvuma lokubungodlo kubonakala la ngabe nilive. Kanti ke nala endzaweni lapha eKZN ibonakala nakhona ngathi kunekuvuma lokunebungoti kuleyo ndzawo sicaphele babukele emakhaya. Kanti langeni lakusasa solo nalobo kuvuma solo kubelesele njalo endzaweni lapha eKZN enhla siyabona ukuthi solo kubelesele njalo. Kanti ke langeni lakusasa futhi isixwayiso lesinye lesikhulu kubonakala lapha esifundzeni salapha entshonalanga Kapa babukele emakhaya lapha kubonakala ngathi ke nekubhebhetheka kwemlilo emadleleni letinye tindzawo sicaphele indlela esebenzisa ngayo umlilo ukuze singadali tingoti. Singena kona kufuthumala kwelive la eGauteng iJohannesburg itawucala khona lapha ku-17 nyukele ku-25, iPitoli ihleti ku-27, Carltonville ihleti khona ku-24, iVereeniging ihleti khona ku-25. Sinyukela khona lapha esifundzeni salapha eLimpopo, Musina uhleti khona ku-33, phela le icale khona khona ku-20 inyukele ku-31, kanti iBela-Bela icala ku-19 inyukele khona ku-32. Sehlela endansi esifundzeni salapha eMpumalanga lapha endzaweni lapha iSikhukhula liyashisa lihleti khona ku-30, lapha eCarolina lipholile licala khona ku-16 inyukele ku-22, Secunda uhleti khona ku-24, Emelo uhleti khona ku-23. Sehlela endansi lapha eKwaZulu Natal lapha eRichards Bay lihleti khona ku-34, eThekwini liyashisa lihleti ku-32, Pietermaritzburg ahleti khona ku-33 emva kwamadina. Singena khona lapha eMpumalanga Kapa lapha eMthatha lihleti khona ku-32, Kumani icala ku-59 inyukele ku-31, kanti iWillowmore icala khona ku-18 inye ihleti khona ku-33, Gqeberha ahleti khona ku-30. Entshonalanga Kapa bole emakhaya lapha eCape Town lipholile lihleti khona ku-26, Worcester liyashisa lihleti khona ku-30, Bedford West lihleti khona ku-34, lapha eGeorge icala khona ku-17 lihleti khona ku-24. Esifundzeni setfu lesikhulu kunato tonke lapha endzaweni lapha e-Upington lihleti khona ku-38, DI icala khona ku-17 inyukele khona ku-33.